yang kita nak cuma kau. Yang mana garo yang kayak mungkin aja. Sini grup catering grup. Green mana green. Kayak mana? Baje beri rok. Papa kau dah porkan. Kita aja. Hello guys, welcome back to my channel. Di perjalanan orang nak hilang sebuah ani channel lo. Okay, tabung ke di perni derta. Okay, tabung angkang na naik tongo. Tini sini grup catering grup tongo. Kita bang catering mau thana bag ready. Iko, ini kene rokannya kau itu no. Andol mau thang naik. Har thang kang no punugan. Tini salai yang lain ya seng. Catering sini grup ta. Jaga thang na bag angkang ready. Ko sung tahu thang naik tong lai sini party sini head dok ke show gue baik ya ke sung ke paragan ablaun bagai himui thang tong lai ta yang ketawa aram lai tong lai ko nok to lawo sini ada tui oh thang thai tong hala sa oh dam bising ai tak masuk tu kuliah na aram lagi kat sok bagus kubi Mau tu dry school. Mana ni? Ini kau saya high school. Satu undangan nak kaji betul. Nhà có một số khác là cái này, golf ni, nhà suy nghĩ cái, cho không sao nữa, một golf tầm tiếng là cái, bolok, ini sih cái, saya zaman saya pernah kita, orang ke pani puri rok sai mana itu hai pani puri canda cafe baje beri rok kaisi sari jatoi dulsa tam betul omoke fuska mah yang tolong oh sis namanya aku siapa mau senam nai betul senam nai kumku pun naik juga kum naik tubai mana kalbari nogo amun ke rongon kupur jatna sidi butuh ke bari naik tuh tunggu teh busi tunggu punugan du nurung no pra gulab rok hanya naik ke bar tunggu yo pun nasi de rongon kesak jat mau keyango ke gulab teh betong se ang video teh paling adu ane jaga klip tunggu kebang mana oh jaga ke ko green color kanjak ke kenyani bini ma ke ko kupur kanjak ke bimba bui ko yang besang tehim thangnai ke jaga hindi song tongo ke ang copyright phaya ne hinei ko sound je off khlai mari sudu ani video pura copyright phaje mang music rimarok pura copyright mang phaibe ko bui phai tongbayo amro khasin dol rok mami song rok brok tonglayo Patra ke bukri ku sana mai sana ro bukri ni jeng hanya patra beri tong lai kita ko mu sindol no ko phai tong mai bui iko kenya ni bim babu kenya no bunugan du kenya tong wan rti sa selajak tong kya mami song hanya nasik di borong no basi tong lai red color kanja gyada iyo buno kenya hai kuna sidi kenya na naithok sabadi no kenya na naithok saka
Buang cái của trên trong bụng. Kuli khai cho bạn, kuli. Pura. Hả? Mama yung naiba vlog sekali juga. Sekali gitu ke khai chân ra. Beda. Tak serba tuh kan aja. Đây là sẽ có cái này thôi. Để mà tổ là một cái. Chúng ta bảo là nó hết trong này. Juice bơ phajak, ke juice bơ free hine seng neng laikha kebang mano. Jon dui tarong neng laikna. Oi. Among ke mama sono khanina ni bagi tu mani. Sungo jago am kok salaima rok ang kai sapano saun chirimalia tam ni bagi Himalaya pura Hindi gan mang tamui tong do ge Hindi gan mang si tamui tong ke sound jang off claim marisu ge sound on khai toni khang kanya ni pura copyright claim phainai gan bagi ang sound off khanya musung ya phano se sound off ma khaju tam khajinai ba kuno khanya kri ke oroi ko bo ke sini mama sini engkoni girjani no ke bosungno juice khanina bagui tubu tai ko o jago ordek lang thangka hinke tei kaisa mane taisa naharna thangota eiko dol kabangma bla ke chini sungno sakang tunir phekang ke teisa tei ayango je mama song salarok tongnai rong no je manung ya tongnai rong no nahari khanina nayo hinke o jago jung tam kok salai ka hinke chini dol je o dino mang kainei chini paraganao kaisa catering tei kaisa hejamarao kaisa catering ke chini mothani mang duita catering adino hingke sini oro hingke jung juice rok wngkha pani puri chakha hingke pokra rok chakha hingke jung salayo ta ungko ayang hejamara thangnai rok mara macha khana hinai ko jung muitu manik salayo ko mama tubusi phaibu ko hingke mama no tebo muitu manjago hejamara thangnai rok borok mara macha khana borok bahaying tong khana jungle tongthok tok khaino tongoi mankha hinai mama sawoi jungno muniri toni uta hingke afro o khorang rok busu kok khana tok ngoi tongmani haibano ang o sound rok no tisai manlia copyright phaine kirimani bagoi pra Hindi song Hindi gan mang tamui tongo hingke ang copyright klaino sela soka angko music background music rekhai bani copyright klaio salsani pore rok sano copyright rudo logi se angko video checking khaipuru rok khano copyright chiriya ang video publish khaioi salsa ba 4-5 gonta pore rok se ano goru copyright ru hingke ang aboni bagoi ang music rok thepana se musunglia music thepaganche copyright phaio iko bo mami klaio amukate ang pudinani flavor nangna naitung ang iko pudina flavor ai thogya pudina flavor obo hingke an buai je klaio hingke tei kaisa bo buai je no klaio iko je kormo sumjak iko tang nugjagano du iko bo bani buai je no klaio chino gana no mokha mami song tei mama song mo joto mama song mokha manai klaio hingke yang te khoroksa manai chela tongo thaijok bin bwsajuk tongo bo bin bwsajuk no thaijok rupai bono mama klaio hingke bin bwsajuk no video tisai tong tabo hingke bin bwsajuk no thaijok sanari phaiyo ta jung thaijok salai suko pura catering thangmani pura aram nang suko angko salo pura borok koroi khoroksa pon borok koroi phaipano maichanai rok koroi ta sindipur kiring bla hingke aboni bagui maichanai kiring ke jung tonglaikha puja to potrika rok thekpa je samung khanya tang khaioi aram khasuk lai ko kokrok sawoi tonglaimang solo se jung angko borok sarinani start khlaio afro hingke te angbo video rok tisai malia ta kombo bo an kuyano klaio ko selabo bono bo manai nuklaio potabo experiment khanya juice bisingo se mosori nungo ko waithino pungsli kaja khatu ko mami bri naithokti
Hingke juta ani mari kijing songno ang belek kenya hambai maya faro ang mai baksa ni video no norok nai ana support khlaimani bagui obahai khlainaro ang mai baksa paya sak ani video naidi te ana logri di ana support khayi te ani channel no tapuna subscribe khlai angka subscribe khlai di te like khlai di share khlai di te comment bo kaisa khlai di hingke obahai kenya te full video naidi tabu yango uje manai experiment khaina hinai bo experiment khaidong bo jungbo nasiklai tonglayo ta naiji do binto mungta mung ko tabu chakru bui moso dai pe ke boro chakru bui nungano do naiji do tabu nungano iko wasin binoro mosorok dajak tongo ko moso kakrang jak nasikdi nungkha hingki tabu bo nungano nungkhang kenyo wachino kongsili kajagon bo tabu nukhada kongsili kajaka mukhang rong masui pura bukung tirok soroi phebe ke bini pura kostong jak suku surupuna bo at kaisi nungri khangke wachino kongsili kajaka ta nasik muni tonglai khoi dol rok paikha sujara nani video mane sujara tisai man jute tisai man dia kito horsing khai ko paikha mane video ron pairi disnya horo tang disnya Pero para da jora